Bonjour tout le monde, comment allez-vous? J'espère que tout va bien. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يلا بسرعة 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 نلحق الناس اللي عندهم reading competition مع سلسلة جديدة وقصة جديدة. جاهزين؟ القصة اسمها Le rat de ville et le rat des champs. الفار بتاع الفيل المدينة وكمان الفار بتاع الشام الحقل. تعالوا نشوف ايه اللي هيحصل ما بين الاتنين فار دول. Nathan, le rat des champs, est très content. Aujourd'hui, son meilleur ami vient déjeuner chez lui. Il ne voit pas Cyril, le rat de ville, depuis si longtemps. تعالوا نشرحها الأول. ناتون ده الفار بتاع الشام، وقلنا الشام يعني حقل. ده مبسوط قوي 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 النهارده. صاحبه المفضل البيست فريند بتاعه جاي يتغدى معاه. هو ما شافش سيريل الفار بتاع الفيل من زمان قوي. Leur vie est très différente. Pour Nathan, la vie à la campagne est fantastique. Les champs sont sa maison. Il n'a ni porte ni fenêtre et le ciel est son toit. حياتهم مختلفة جدا جدا جدا. بالنسبة لناتان اللي هو الغاء بتاع الشام بتاع الحقل، الحياة في الريف فانتاستيك جدا وجميلة ولطيفة جدا بالنسبة له. أصل الحقل هو ده بيته. هو لا عنده لا أبواب ولا عنده شبابيك ولا أي حاجة. السماء هو ده السقف بتاعه. السماء هو ده السقف بتاعه. La vie est simple à la campagne et la nature est généreuse. Quand Nathan a faim, il mange du blé et de l'herbe bien fraîche. Quand il a soif, il boit de l'eau de la fontaine. Quel délice! الحياة بسيطة جدا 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 في الريف. الطبيعة تحفة ومالية الدنيا كلها. لما ناتان بيكون جعان بياكل من البلي، بياكل قمح وكمان العشب اللي هي العشب ده شايفينه اللي هو اللي بيطلع في الجراس. تمام، بيكون فريش قوي قوي قوي. ولما بيكون عطشان بيشرب من المية اللي بتاعت الفونتين، من مية النافورة. يا سلام، ده ايه ده الحاجات السهلة واللي طعمها حلو دي. Il est libre de courir où il veut parce qu'il n'y a pas beaucoup de voitures. Il aime l'air pur et le silence. هو حر يجري مطرح ما هو عايز علشان هو ما عندوش كتير خالص عربيات، ما فيش عربيات كتير. هو بيحب قوي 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 بيستمتع بالهواء النقي والهدوء. تعالوا بقى نشوف بعد ما فهمناها نشوف ازاي هنقراها. اتفقنا ان ان ا نا تي اش ت ا ان اون يبقى ناتون ناتون ناتون. ها، ناتون لو غا، واتفقنا ان التي اللي في الاخر مش هتتنطق. ها، لو غا يبقى تاني ناتون. محدش يقول لي ث، لا دي مش ث، دي ت ت ت عادي جدا. ها، ناتون لو غا التي دي مش هيتقرا. ها، دي شون البي والاس مش هيتقرا. اي تري كونتون برضو التي مش هتتقرا تاني. ناتون لو غا دي شون اي تري كونتون. ها، aujourd'hui son meilleur الاي دبل ال هتبقى اي son meilleur ami son meilleur دخلوا الاتنين في بعض. ها، meilleur ami vient déjeuner chez lui. Vient déjeuner chez lui. التي مش هيتقرا. ها، il ne voit pas Cyril, le rat de ville. Il ne voit التي مش هيتقرا. pas الاس مش هيتقرا. ها، il ne voit pas Cyril, le rat de ville. Depuis si longtemps. ما فيش جي ولا بي ولا اس. ها، depuis si longtemps. خلي بالكم لما تلاقوا في فيرجول لازم تقفوا. هنقولها ازاي؟ Nathan, le rat des champs, est très content. Aujourd'hui,
Son meilleur ami vient déjeuner chez lui. Il ne voit pas Cyril, le roi des villes, depuis si longtemps. اتفقنا؟ طيب نكمل. Leur vie est très différente. Pour Nathan, la vie à la campagne est fantastique. Les champs sont sa maison. Il n'y a ni porte ni fenêtre et le ciel est son toit. La vie est simple à la campagne. واتفقنا قبل كده ان جي ان او ني campagne ني تاني. La vie est simple à la campagne et la nature est généreuse. Généreuse تاني. G اهي néreuse. Généreuse. دي مش هتقرا. Quand Nathan a faim, il mange du blé et de l'herbe bien fraîche. الH دي muette يعني ما بتقراش. يبقى et de l'herbe bien fraîche. Quand il a soif, il boit, ou T برضه muette, de l'eau de la fontaine. Fontaine. De la fontaine. Quel délice! Quel délice! Il est libre de courir où il veut parce qu'il n'y a pas beaucoup de voitures. Il aime l'air pur et le silence. كده خلصنا صفحتين. يلا بينا ندخل على الصفحتين اللي بعديهم. Nathan attend Cyril avec impatience. Il veut montrer à son ami qu'on vit très bien dans les champs. Mais que se passe-t-il? Quel est donc tout ce bruit? Vroom, vroom. Nathan voit arriver son ami en moto. ايه اللي حصل يا ترى؟ ناتان مستني صاحبه بفارغ الصبر، مستنيه مش قادر يستنى. Il veut montrer، عايز يوري صاحبه إن الحياة في الشام في الحقل جميلة قوي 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 قوي. بس فجأة إيه اللي حصل؟ ده ناتان بص لقى فيه موتوسيكل جاي وسيريل راكبه. يعني سيريل الفار بتاع الفيل مش ماشي على رجله، امال ايه ده راكب الموتو. طيب Cyril descend de sa moto pour saluer Nathan. Ils sont très contents de se retrouver. Cyril veut mettre sa moto dans le garage, mais Nathan n'a pas de garage. Lui, il se déplace à pied ou à vélo. سيريل نزل من على الموتوسيكل بتاعه وسلم على صاحبه ناتان. مبسوطين قوي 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 ان هم شافوا بعض مرة تانية. سيريل بقى عايز يحط الموتور بتاعته في الجراج، بس ناتان قال له على فكرة احنا ما عندناش جراج، ده انا بتحرك يا اما على رجلي يا اما بالفيلو. Cyril veut visiter la maison de son ami. Mais Nathan n'a pas de maison. Il vit en plein air. Cyril ne comprend pas comment son ami peut vivre sans un toit sur la tête. Il ne dort pas dans une chambre. Il n'a pas de cuisine pour manger. Comme c'est bizarre. Cyril عايز يزور البيت بتاع صاحبه، بس ناتان ما عندهوش بيت، ده عايش في الهواء الطلق. سيريل مش فاهم ازاي ممكن صاحبه يعيش في الهواء الطلق كده، ما يكونش فوق دماغه في سقف، وما يكونش نايم في اوضته، وكمان ما يكونش عنده مطبخ بيطبخ فيه عشان ياكل. دي حاجة غريبة قوي. يلا نتعلم ازاي نقراها. يلا بينا. ناتان attend، واتفقنا ان الدي اللي في اخر الكلمة ما بتتقراش. ناتان attend Cyril avec impatience. Il veut montrer، واتفقنا ان الاي ار في اي فيرب هتبقى ايه. اي ار في اي فيرب في الاخر بتبقى ايه. Il veut montrer à son ami qu'on vit، التي مش هتقرا، très bien dans les champs. هقراها تاني. Nathan attend Cyril avec impatience. Il veut montrer à son ami qu'on vit très bien dans le champ. Mais que se passe-t-il? Quel est donc tout ce bruit? Nathan voit arriver son ami en moto. Cyril descend de sa moto pour saluer Nathan. Ils sont très contents de se retrouver. Cyril veut mettre sa moto dans le garage, mais Nathan n'a pas de garage. Lui, il se déplace à pied
ou à vélo. Cyril veut visiter la maison de son ami, mais Nathan n'a pas de maison. Il vit en plein air. Cyril ne comprend pas comment son ami peut vivre sans un toit sur la tête. Il ne dort pas dans une chambre. Il n'a pas de cuisine pour manger. Comme c'est bizarre. وبكده وصلنا لباج 7. يلا بينا المرة الجاية نكمل 4 pages تانيين. أشوفكم على خير. Au revoir et à bientôt. Au revoir.